opgehangen, haben wir einen Bier drüber und gehört und dann, ja, wenn er spart. Das ist ja, wenn wir jetzt erwähnen, weil wir kommen zur Villa her, weil er legt gar. Oder die Kasse nehmen. Oh, der Bürger, ne, 6 Uhr. Það er bara svona regla ekki meiri 6.000 kall að dag, ég er bara gott 6.000 kall. Þú voru strákar, 15 og 16. Hvernig geta þeir haft efna því, þú veist. Og hérna, þetta er það sorglegasta spil sem ég veit um þegar ég sé fólk standi í þessum kössunum. Það er bara svona, það er einhver börn heima núna ósátt við þetta. Þetta bara alveg svo að fara á barinn og gleyma því að náði bönnum á vispurinn eða eitthvað. Mér finnst að vera svona hálfi kall á hjálp. Kom, ég. Það ég fór til orða og fór reik maður, yes. Og mældi það og ég svona glimti að taka vídeo á því. En þetta var 1,4 í pokanu, sko. Ég er að þessum að kalla þetta Snoop Dogg. Þetta Indica Snoop Dogg. Já, ég veit ekki hvað það er. Það er kannski svolítið við deysjarska kerfið hérna. Kalifornía á Ferðubröð, ok, ég ætla að fá þetta. Það gerir þetta og þetta og þetta. Þú veist ekkert hvað þú ert að fá hérna á Íslandi. Við erum að vera fagmenn í þessu og hlynur held ég að sé. Maður er bara gauri sem er að hann á að vita allt þetta, þú veist. Hann á að vera bara að ná sér upplýsingar og bara á hérna til Kaliforníu. Þar er þetta allt til, allar upplýsingar, allt um hvað. Þannig að, strákar, ég verið að vera upplýst í sölumenn. Þið eru náttúrulega bara með að þetta er líf, þetta er bara að þið eru ekki glæpa minn. Ég líti ekki það með á þínu og þið eru ekki að gera haldið, þið eru bara að vera fagmenn og vera jafnvel með bara copy-paste frá Kaliforníu einhvernig stað, það sem þetta er allt þannig að búið að mæla allt í öllu og hérna take to the next level, sko. Ég var að búa mér tíma, ég mátti að taka 15 mínútur. Stundum er ég bara að fara að byrja að tala í þetta, segja hérna bara enda ég að tala um daginn, ég var bara 20 mínútur. Ég var leiðin heim og ég sé að ég var eitthvað að segja eitthvað aðeins um þetta. Óla Darra, ég óttbáði, þú veist, við erum einhvern veginn að vera, við tengist ekki Óla Valdýr og Brynjar og ég og Arnabirni og Alla og ég byrði bara Ragnar í frænda, hann alltaf teknum frængur á Siglu og Björgúli Tóliga, þetta er allt einhvern veginn. Ég held mér þess að ég kannist eitthvað við Björgúli Tóliga síðan bara ég var yngri, eða mér finnst ég svona allt í þessi. Ég sá hann svona, ég kannast eitthvað við einu gaun. Var hann ekki reynað að það glumpar á líka? Jú. Ég er svona, nei, þetta er ekki hann. Nei, ég er ekki hannast. Gísli var að senda mér eitthvað hennar. Ég þarf að þetta eiginlega bara að koma bambusokkum í herrafættaverslun Birgis og þá fæ ég bara svona prósentur. Við erum bara að fara að kaupa meira bambusokkum á nærfötum og kaupa bambus tannkrem, hemp, vörur og hemp, kökur og hemp. Bara tökum þetta með Team Nature, Team Frábær, alla leið. Ná, ég fekk 3 af hressingu á umgöðunum. Og ég ætla bara að láta þau duga svolítið lengi. Ég er alveg viss um að þegar hann dæmdi þetta
var krökkunum mín hann Siggi bara hált eftir í sem nei það eru aðrar svona mælieiningar að ná þessu sko en þetta var bara eitt koma eitthvað í einni mælieiningu ég alveg vissi hann að ég fekk 5 og ég var bara búin að taka nokkrar línur og týndi ég tók 2 línur týndi þessu fann hann svo daginn eftir og var búin að taka svona 4-5 línur og var þetta allt í bara búið þetta var ekkert búið en til þess að ég myndi hætta þessu í 3 vikur það var þetta svona ég hefði ég búin að taka yfir 14 15